Grabe. Ah. Buo pa, master. Bila. Tama na. Basta. Walang mic to. Tumunog. Pero rinig na rinig mo naman. Relax lang. Relax lang. Yan. Oh, grabe. Buhay pa. Poncho. Laksan mo malalim. Bilis. Yan. Oh, kumusta? Ayos. Gumaan yung pakiramdam ko. Oo. Dati konting kilos, hirap na ngayon. Oh. Oh, flexible Naabot ko na. Abot mo na ba? Nagiging flex na. Oh, abot na oh. Makakasisid na yan. Ay. So, salamat ha. Salamat, Master. Salamat sa Thank you pag-try. for watching.